Et salut à tous. On se retrouve pour une petite ouverture de l'ETB sur la nouvelle série Pokémon, Écarlate et Violet. Donc là, c'est l'ETB Violette. Il y a une carte promo qui est plutôt sympa. Moi qui fais collection en plus, qui vient de commencer une collection récente de cartes avec les pleines lunes. Celle-ci est plutôt très cool. Ensuite, vous avez bien sûr 9 boosters et une carte promo. Et les ETB ont un petit peu augmenté de prix, hein, comme tous les trucs Pokémon d'ailleurs. On va s'ouvrir. Euh, J'ai déjà fait une ouverture. Bon, je vous spoil pas parce que je mettrai la vidéo. J'ai ouvert un tripack pour l'instant de Écarlate et Violet. Et j'avais ouvert aussi une Pokébox. La Pokébox Sulfura. Mais là, vous aviez que du Zénith Suprême dedans. Et, et d'ailleurs, j'ai une collègue, Héloïse, là, qui a ouvert une Pokébox aussi Sulfura. Donc vous avez 4 boosters Zénith Suprême dedans. Elle a eu une super ouverture. Elle a eu la Suicune, qui vaut au moins 50 balles, hein, la Suicune. Elle a eu aussi, je crois, le Drascore aussi, qui vaut dans les 15-20 balles. Plus une TG et des cartes énergie aussi un peu brillantes au lot, là. Donc, il y a des Pokébox hein, qui... Moi, je vous dis rien sur la mienne, vous verrez bien. J'ai ouvert la même, mais vous verrez bien. Bref, et j'ai ouvert un tripack, donc écarlate et violet. Et donc, on va s'ouvrir. On va regarder un petit peu. Alors là, il y a moins de cartes qui m'intéressent. En plus, le taux de drop a l'air un peu dégueulasse quand même. C'est Yoshi qui en a ouvert quand même pas mal là. Alors les TG, moi qui adore les TG, dur à choper. Les ex ne m'intéressent pas du tout. Moi, ça va être du full art. Après, il y a bon, bien sûr les cartes avec les pleines lunes et celles qui mangent des baies pour. Je crois qu'il y a le petit d'Eden d'ailleurs. Il mange une baie. Celle-ci, elle est sympa aussi. Tiens. Petit d'Eden. Euh, Alors attendez, on va voir un peu les TG, elles sont où? Il y a quelques full art qui m'intéressent, notamment la Mimosa aussi. Là, il n'y a rien de ouf. Non plus. Non plus. Voilà, c'est les objets. Voilà, là vous commencez à voir ouais, notamment la Terracool, que j'aime bien. Celles-ci, elles sont sympathiques. J'aime bien, oui, les trois du haut, là. Flingouste, avec la baleine aussi. Puis le... Comment il s'appelle? Le Topico, ouais, j'aime beaucoup. Le Mascaïman, bien sûr. Après, celles-ci, elles sont sympas, mais les tourmis, j'aime beaucoup aussi. Voilà, les full art, là, je trouve pas terrible. Ah, j'aime bien la Mimosa. Et puis, il y a quelques alternates aussi qui sont jolies. Les gold, là, j'aime beaucoup aussi celle-ci en Mimosa. Et celle-ci aussi, j'aimerais bien la dropper. Les sbires de la team Star, j'aime bien. Enfin bref, bon, on s'ouvre. Toujours les mêmes conneries. Je crois qu'il y a quelques petits changements. Bon, vous avez les petits protège boosters. Plutôt sympa. Mais bon, on préfère les autres. Ah, vous avez des petits jetons. Ça remplace un peu les... Je vous donne le petit code. Tac. La carte promo. On va s'ouvrir. On va se la garder. Hop. Très joli. Magnifique même. Petit Miraidon. Pleine lune surtout. C'est surtout la pleine lune qui m'intéresse. Hop. Allez. Ils ont remis encore des terrains. Loul. Vous avez bien sûr des petits dés. Ok, pas ouf. Les petits protèges, enfin les séparateurs de cartes. Le design est plutôt stylé. C'est vrai que le violet et le doré, ça va bien ensemble. Hop, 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 hop. Et après, on a les boosters. Donc normalement, 9 boosters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. C'est une blague. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8. C'est une blague. Ah non. À chaque fois, je me fais des frayeurs. Oh, il est là le 9ème. On va le garder pour la fin. Le planqué, c'est toujours celui qui drop un petit peu. Bon, allez, on attaque. On va passer 107 ans. Donc là, il n'y a plus de trick. Il n'y a plus des bords jaunes. J'espère qu'il n'y a pas les codes noirs, là. On ne spoil pas sur les codes noirs. J'espère pas. On va voir. Ah, c'est un code noir. Donc plus de trick. Hein. Hop. Alors attendez. On s'installe un peu mieux. Hop là. Voilà, c'est pas mal. Le petit Ramolos. Ouais, les bords gris, hein, donc. Zapétrel. Et donc vous avez 3 slots où vous pouvez avoir des cartes rares. Le mangriffe. Les cartes communes sont plutôt sympas. Ce que j'ai vu. Pepper. Yoshi a droppé la full art. Le Cacturne. Alors, je pense pas que ça soit une pleine lune là quand même. J'hésite à la mettre dans ma collection, celle-ci, vous me direz. Cacturne quand même. Oh, celle-ci, pas terrible. Là vous avez les reverse. Le petit canard bello. Vous avez le petit Maogriff. Bon, le design des reverse c'est plus joli quand même. Que les anciennes reverse. Et vous avez Arboliva en holo. Ah, ouais, il y a l'énergie de base derrière. Donc là, bon, apparemment, les codes noirs, c'est plus comme avant. C'est plutôt une bonne chose. On va pas se spoil. Les TG ont l'air très très compliqués à choper. Putain. Ouais. Ouais, les taux de drop ont l'air très très compliqués. Alors en plus, comme il y a une douzaine de cartes qui m'intéressent, de choper des cartes qui m'intéressent. Ah, Magikarp, très sympa. Celle-ci est très très jolie. J'aime beaucoup. Magnéti. Petit Samboule aussi. Terra Cruelle. Attention, on essaye de repérer les baies et les pleines lunes aussi. Bandeau de vitalité. Balignon qui a pas l'air content. Cabriolène aussi, lui il a l'air tout rond. Et Karma Dura. Ok. Bon bah 2 boosters pour l'instant dans les chaussettes. Vous voyez, ça se confirme. Ah, si j'arrive à avoir une carte que je veux, ça sera le bout du monde je crois. On va voir. Hop, petit code. Ah, le petit Deden. Qui est sympa. Kirlia. Un échange. Le petit Chochodile. Posé tout peinard. Gros drive. Bandeau de défi. Nigirigon. Sympa le petit décor. Hein, petit, au bord de mer là. Dogrino. Messaledo. Blota Libre. Et l'énergie de base. Bon, 3 boosters. Hein. Là, on est au tiers de l'ouverture. Pour l'instant, c'est un 0 pointé. Je crois que ça va être très compliqué sur cette série. Alors j'ai les 2 ETB. Enfin ouais, il y en a 2. Mais on va voir si je vais l'ouvrir l'autre. Hein, je sais pas. Parce que si c'est catastrophique, ça donne pas envie, hein, plutôt. Ah merde, excusez-moi. Eh bien. Ouais, ça donne plutôt envie d'ouvrir enfin d'acheter les cartes qu'on recherche. Le petit Tropius, très sympa. Pokéball. Motisma. Regisrami. Faibleball. Pachiritsu. Palier de pique-nique. Ah, oui, mange des belles là. Je suis pas fou là.
Ah, je crois que ça... Alors, attendez, je crois que ça brille derrière. Je crois que je me suis un peu spoil. Je sais pas si vous voyez un petit peu là. Au-dessus. Non, je sais pas. Bon, on va voir. Qu'est-ce que... Ah, lui il est beau. Le petit Eden, très joli. Vous voyez, ça a l'air de briller quand même derrière. Hein, ça sent peut-être le dresseur. Peut-être la mimosa. Ah, ça serait cool. Est-ce qu'on va... Oh non, c'est une ex, un philanthrope ex. Ok. Eh ben, rien de terrible. Derrière, on a la petite énergie. Ok. Bon, bah, comme je vous ai dit tout à l'heure, je suis pas fan des ex. Donc, bah, partira à la vente. Cette carte. Je pense pas que Yoshi en soit fanatique. Le connaissant, on a un petit peu les mêmes goûts avec Yoshi. Même si des fois, il y a des petites différences. J'allais faire le trick. Alors, le petit Scalpion. Maillet écrasant. Les tourmis. Flottillon. Fleur. Ah, voilà. Trop sympa. Le petit rond grigou. Qui vole des baies, apparemment. Celle-ci, on va la mettre de côté. Crispillon. Assez joli aussi. Bah, ils ont fait quand même des efforts, je crois, sur les communes. Hein. J'ai l'impression. Sur les petits décors, les petits... Quand même un peu de boulot, quoi. Et recherche professorale en holo. Ouais, il nous reste 4 boosters. On a passé là, vous voyez là. Voilà, le taux de drop, je pense, par ETB, ça va être entre 1 et 4 rares, hein, je pense, maximum. Voilà. Et dans les rares, vous avez des ex comme ça qui sont pas ouf. Donc les TG, vous voyez, ça a l'air d'être bien compliqué. Flabébé. Toxizap. Tarsal. Le pote à Yoshi. Ah, celle-ci, elle est jolie aussi. Laisse tomber. Ça, c'est pas terrible. Ça, pareil. Le petit pomme. Scovillain. Et Oyakata. La pote à Yoshi aussi. Ouais, il nous reste 3 boosters. Hein. Vous voyez que... Compliqué d'avoir des TG. Compliqué de dropper même des cartes. Alors oui, des holos, c'est la fête à l'holo. Mais elles sont plutôt sympas, les holos. Mais bon, c'est un petit peu sec quand même. Alors on va voir. Il nous reste 3 boosters. On va essayer de dropper. Bah, par exemple, la Flingouste. Hein, je serais content de me choper la TG Flingouste. Olivado. Coiffeton. Chapignon. Celle-ci est sympa. Fulgulero. Scarigno. Courmelez. Menzi. Et Vrombotor. Et bien, messieurs, ça va être très compliqué. Je pense que si on a une autre ultra rare, ça sera le bout du monde. Espérons que ça soit pas une ex. Parce que si on en reste là, c'est un échec total. Alors attention, en recherche d'énergie. Le Tanmorve. Denticris. Cacnea. Je crois que ça brille un peu derrière. Je ne suis pas sûr. Reviens, gamin, reviens. L'énergie, le pote à Yoshi. L'euphorie. Ah, Must et Flotte, plutôt sympa. J'aime bien les cartes sous l'eau, tout ça. Putain, les TG, les gars, compliqué, hein. Et non, on a même... Non, même pas, c'est juste une holo. Motorizard. Bah écoutez, il nous reste le booster de la dernière chance, hein, qui s'était planqué. Mais c'est vraiment pas folichon. Hein. Bon, c'était un peu prévu. Après, on espère toujours, hein, évidemment.
Ouais, c'est ce qui était prévu. Hop. Après, c'est sûr que ça donne pas envie d'ouvrir. Ça, c'est vrai. Alors, le petit scalpion. Maillet écrasant. Étourmi. Flottillon. Ah. Ah, je crois que c'était ma préférée, celle-ci, au niveau des pleines lunes. Elle est magnifique. Je la mets de côté. Flamant roule. Peut-être le booster qui va faire plaisir. On va voir. Fortress. Ah. Elle est une petite TG quand même là les gars ou pas? Non? Ah non, non, pas de TG, on est brut à livrer. Ok, d'accord. Une petite rare quand même Pokémon? Non, non. Petit holo. Pour marmotte. Ok. Bon, bah messieurs Pokémon, les ETB quand même. Bon, une ex à 2 balles. Merci les gars.